Athusim kipat pat chun chapang li hi aumin, amaho loi chu Sai, Noi, Tet le Jert ahiuve. Hiche chapang ho li chu gamlah a ahung uvin ahile, in khat amu uvin ahi. Hiche in a chu koima chenglou ahin, thilha langa kisei ahi. Hitia kicha tah a um laitah u chun chapang khat chun katot le tin ahung nuiyin, abanin akisel te akichem go tauvin ahi. Sai le Noi chu insung langa agalut lhonin, box nung langa akisel in ahi. Chuin numeinu ahung potdoh in, mun khat chu ave kit in ahile, box khat amu kit tan ahi. Ama jong kicha tah in agave in ahile, asunga imacha amu poi. Hinlah chomkhat jouvin anung langa chun thilha khat amun ahi. Chujou chun scene khat ahung kichai in, hitichun kum phabep jou khat ahung hi kit tai. Chuin chapang ho jong chu nungah gollhang tauvin ahi. Sai chu a in a pat in jingkah ahung thou tan ahile, ahung thou thou chun alupna koma chun thisan khat aman in ahi. Chuin aman jong melse asah in hiche thisan chu asop theng tai. Chule Sai chu dermatologist, vunlang doctor ahi jeh chun hospital mun jon din ache tan ahi. Lampia ahung pet chun Jert ahungin, Jert chun numeinu chu Sai chu adeichat ahi. Chuin Sai koma chun alungsetna thimthu aseiyin hospital chan chu ahin jon lut tan ahi. Hitichun Jert in jong Sai koma chun alungsetna thimthu asei kit tan ahi. Asei pettah chun adammo khat ahungin, adammo pa chu chapang ahin anu toh ahung kilhon ahi. Adammo pa chu Sai in atina chu ajanpeh tan ahi. Ajan jing laitah chun nupinu chu ahung houlimin, janlhah chun Krasu kiti thilha khat ahungin, ka inlhang teu acha loi ho banei chan athat soh kei in, ane gam soh kei e, atin ahi. Hiche Krasu chu jan le vah lele jeh a ganhing, gancha, acha, unau mo chu aneh ji ahi. Hinlah kot akikha tup sel a le imacha aboi poi tin asei tan ahi. Ajan jou jou chun amani jong kihoulim kit lhon tan ahi. Chuin numeinu in Jert koma chun, kaden, Noi chu damdam nalai diba, ineo nai uva ikichep khom jiuva, akisel te kichep jiu chu kalunghel tave, khatvei beh kamu nom e, tin asei tan ahi. Numeinu chun Jert khel a aloipa Noi joh chu alungset ahi. Nilhah chun Sai te inko chun an ane khom tauvin ahile apa in, tu nilhah hi kei duty chu Krasu that dinga che ding lah a kei jong kapang e, tin asei tan ahi. An aneh jou jouvin Sai agapotdoh in ahile, Jert inkote nupi khat ahungin, na u Jert hu nalungset lou ham, ama dinga lung nagel thei lou ham, tin asei in ahile, numeinu Sai chun, aso tabang chu kagel himhim poi, tin aseipeh tan ahi. Sai jan a imut chun amang hung se in, amang a chun aneo laiya in gimnei chu amu kit tan ahi. Chule kaose Krasu jong chu amu kit in ahi. Jingkah ahung thou kit tan ahile, thisan tamtah ana um kit tan ahi. Chuin aman jong aven ahile atija lheh e. Chule a-op ma jong chun thisan ana mat in maha lettah ana um in ahi. Chuin hospital ahung tan ahile, Jet jong chu ahung kit tan ahi. Chuin Sai chun Jet koma chun, heo, kamang in hiche inse chu kamu kit tai. Ipi ti momo ngam, khatvei beh gache te, tin asei tan ahi. Jet jong anom in Sai toh chun in chu ahin jon lhon tan ahi. Ahung lhun lhon le in a chun Noi ana um in, chuin numeinu jong kipah tah in akoi tan ahi. Chupettah chun Krasu hunter ho jong chu ahung uvin, alamkai pau chu Tet ahi. Chuin Tet in aseiyin, jana ibola namo vava u ham, Krasu hatlam nahet lou ham? Hiche thilha chun acha ho ahin neh ding, gancha lenlen ho ahin neh ding, temkhat a gancha ho hung kichai hel tah le, mihem jong ahin neh ding ahi. Chea chu ama chu thadoh loi ding ahi, kahol u hi nahet lou ham, tin aloi ho koma chun asei tai. Chuin Tet chun Krasu thilha athisa khat long ahin choi in, hiche hi katha ho khat ahi. Hiche Krasu hi kichat um tah ahi jeh chun, gamsunga hi namu teng ule neihin seipeh uvin, tin aloi ho chu ahetsah tai. Chuni lah chun numeinu jong a-op ahung na kit in, amun khat a ache gon ahi. Chuin Jet jong, kei jong kahung thei ding ham, tile numeinu in, he, kei kachang in che nange, tin ache tan ahi. Jingkah ahung thou in ahile, Sai lupna chun thisan tamtah ana um in, chule thisan jong dimset alodoh in ahi. Polanga ahung potdoh in mi ana kibom chou chou in, ipi ti ham tin aga ven ahile, loi Krasu in aneh ban khat athisan ana um in ahi. Chuin Sai in jong koi bol hia tin alungkham lheh in ahi. Jet in jong Sai koma agachen, kei jong Krasu hunter lah a kajao tai atin ahi. Chuin aloipa Noi in, bai, ibola lai chu najao ham o, phachom hih ve, to jao hih tang, tin aphoh in ahile, Jet in jong Bai, kajao lou le aboi tah khat um tai, tin hiche karasu thilha hunter lah a chun ajao tan ahi. Jana karasu thatna a che ding kon uvin, Jert Sai te in a ahungin, kot phaten kikha o, karasu thatna kache diu ahi, tin availhah tai. Kot akha jou jou chun Sai jong a-op in, tichun ahung na kit in, tichun ahung kijil in, alu ahung san in, ama chu karasu kaose mi thatna pang chu ahung kisoh tan ahi. Alangkhat langa karasu thatna kon ho jong hitia ahol jing laitah u chun, nupi khat hin naosen akimansah in, hiche loi koma chun ahung lhai in ahung report tan ahi. Chupet tah chun karasu chu ahung leng in, chuphat chun hunters hon chun akap uvin ahile, akap kel uvin ahi. Chuin Jert in naosen chu ahin choi in ahile, nupinu toh chun akimuto tai. Tichun karasu len chu Noi in jong amu phat in adel phei in ahile, numeinu Sai te in a chun alut tan ahi. Chuin ama jong, itira nalou lut ham tin aven ahile, Sai chu karasu ahi dan Noi chun ahin hedoh tan ahi. Ajing in Sai chu hospital in ahung in ahile, hospital a chun aloi teni khatcha hung tapon ahi. Chuin ama jong alhase lheh tai. Sai loipa Noi chun numeinu chu karasu ahi hetna pat a chu kin behseh a, kicha behseh a hung vet lou ahitai. Chuin numeinu jong achang in lhase tah in aum tan ahi. Sai chu akichat jeh chun mongte in khat a aga jamlut tan ahi. Chuin Sai chun mongpa koma chun, hiche karasu kaose ho chungchang chu neihil in, tin neiseipeh tin atao tan ahi. Chuin mongpa chun Noi koma chun asei in, karasu kiti thilha hi akhang akhang a mihemte toh chenghom thilha khat ahi. Amaho hin mihem ho athat ji poi, hinlah ama hin acha gancha ho ane jin ahi, tin asei tan ahi. Chuin pasalpan, kei jong kaloi ho, kahet ho khat karasu ahin, ipi kalo ding ham, tin asei in ahile, mongpa chun, achutile hiche karasu ding chun aneh ding ho choipeh jin, atin ahi. Chuphat chun Noi jong chun Sai chu thilha kisoh tengle chun ache jin, acha ho achoipeh jin, Sai a ding chun acha apen ahile, Sai chun acha ho chu akilah in ane ji tan ahi. Ajing in Sai hospital in ahung kit in ahile, aloipa Noi chu ana um in, chuin ama jong akipah val behseh in aloi um chu akoi tan ahi. Hiti chun jan le Sai a ding chun Noi in acha ho ahin choipeh jin, hiti chun ane ji tan ahi. Hitia abol phat chun hunters ho chun karasu chu amu tapouvin ahi. Alangkhat langa Noi in jong lekha asim in karasu chungchang chu mongpa toh chun asim khom lhon in, ipi kipi le hin hiche karasu ho chu mihem soh thei ding ham tin nasatah in akhol tan ahi. Chuin thingla louna ipi kipi le pha dem tin ahol lele tan ahi. Ajing in Sai in jong chapang damlou khat ajan in ahi. Ajan pettah chun Noi ahung in ama ding theitui lou khat ahin choipeh in ahi. Chuin Sai in adon in, adonmo chu table chunga akoi tan ahi. Adonmo chu hiche chapang nu jong chun guhthim in ana don in ahile, ama jong chu karasu chu asoh tan ahi. Asoh pettah chun inkoten amu uvin, akicha val behseh uvin, hiche karasu hunter ho chu akou tauve. Karasu hunter ho ahung lhun uvin, hiche chapang thilha nu chu akou doh uvin, aman uvin, akap lih uvin, alungchang chu aladoh tauvin ahi. Chapang nu chu itia pat karasu kisoh pan ham, tin adong in ahile, hospital a um a pat a hung kisoh pan ahi, tin asei tai. Chuphat chun, chutile karasu chu hospital a um e, ti chu ginmona nasatah ahin nei tan ahi. Chuphat chun numeinu jong alunghang in, kei jeh a mi khat thi tai, tin khon chu asep kit in ahi. Chuin pasalpan lungneo hih in tin alhamon e. Sai chun Noi koma chun, kalunggel a in chu alanglang jing e, khatvei beh kache patep te, aphatmo le laiya chu lou ana um a, kadam maithei, karasu kakisoh lou maithei ahi, tin asei tan ahile, amani jong hiti chun in gimnei chu ahin jon lhon tan ahi. Alangkhat a hunters ho chun aning langkhat in ana ve uve. Tichun ahung lhung lhon in ahile, laiya chun hampa khat um in, hiche hampa chu ane in ahile, numeinu jong chu karasu akisoh tapon, mihem in aum denden tan ahi. Karasu hunter lah a chu aloipa Jert jong chu ajao ahi. Ahung lut uvin ahile, numeinu le pasalpa ana kichop tup u chu amu phat chun Jert chu alunghang in Noi chu voh kit in avon ahi. Sai jong hiti chun akichan ajam tan ahile, karasu hunter ho chun adel tauvin ahi. Sai jong insunga ajam lut in ahile, insunga chun box khat aneo lai a amu chu amu kit tan ahi. Thil umchan jouse chu ahin geldoh kit in ahi. Aneo lai a chu kaosenu chun akimutopi a, ama jong chu alungset jeh a kaose akisusah ahi ti chu ahin hedoh tan ahi. Chuin Sai jong chu ahung lunghangin, kaose ahung kisuh in hiche ahin del ho chu mi ni lang athat tan ahi. Alamkaipa chun Sai akaplih got pettah chun Jert chu ahungin ating den den in hitichun akidelpi tai. Akidel lhon pettah chun Sai jong hitichun alengmang tan ahi. In ahung lhungin Noi in Sai koma chun, hiti ti hon sangin Hong Kong langa jam tate, atin ahi. Ajingin akidelnau mun chu ahung ve uvin ahile, akhomi mi tamtah athi tan ahi. Hichun akhomite chun hiche Karasu chu that teitei ding ati tauve. Hunter lamkaipa chun aseina a, hiche nungah nu Sai chu Karasu chu ahi, chea chu ama hi kitha diu ahi tin, a in chu ahin jon tauvin ahi. Noi in jong hiche chu ahet phat chun numeinu te in lang chu thi del in ahin del tan ahi. Hunter ho in ahung lhun tauvin ahile, numeinu jong chu Karasu asuhgun a oi in akit tan ahi. Chuin pasalpan asetpi le ho chu akihol tai. Numeinu toh pasalpa kikis jeh chun pasalpa jong chu thilha asuhgu tan ahi. Numeinu pa chun thal ahin kichoidoh in Hunter ho chu alutsah pon ahi. Chuin Hunter hon asei in, nachanu chu Karasu chu ahi, hin puidoh in itha diu ahi, tin asei tan ahi. Tua asei laitah chun numeinu jong chun lou ahin nen, Karasu asuh pon hitichun ahung doh tan ahi. Chuin Hunter pa chun, tuni lha chu thilha nasuh hah na e, hung kisuh loi tang o, tin asei in ahile, numeinu jong alunghangin alethuh in, ama joh chun numeinu hi asuhset gotna, chule asuhset got pettah chu aloipa Jert in ahung kithopi dan in asei tan ahi. Chuin nilhah Jert in a changa um pet chun hiche thilha Hunter pa chu ahungin, Jert chu ahung pet in ahile, Jert chu thilha Crane asuh tan ahi. Hiche thilha chun numei ho apekhah le Karasu suh a, pasal ho chu apekhah le Crane suh ahi. Chuin mongpa chun thusim ahin sei tan ahi. Masang masang lai in hiche Karasu le Crane chu jicha ana hi lhon in ahi. Hinla phat ahung che chen, Karasu chun mihem khat jin ahin kipui tan ahile, hiche Crane chu alunghangin mihempa chu atha apeh tai. Chuphat chun Karasu le Crane jong chu nasatah in akidel lhon in, chunia pat chun Crane in Karasu amu ni nia tha ding tin ahol ahitai, tin asei in ahi. Sai in alou neh chu akichai got kit tan ahile, Karasu asuh got kit tan ahi. Alangkhat langa Noi jong alou sem chu akichai got tan ahile, ama jong Crane asuh got kit tan ahi. Chule Jert jong Hunter lamkaipan apekhah jeh chun Crane asuh gon, hitichun ahatna chu amelse cheh cheh tai. Alou neh hon akichai ding phat chun Noi chun Sai koma chen ahi hi e, hiti peh le boi ding hi, Hong Kong langa jam tate, ati kit tai. Sai tena chun Jert ahungin aven ahile, Jert chu thilha Crane akisuh got tan ahi. Chuin Jert chun asei in, nang hi Karasu nahi, sotna nada patna chu kahet nai tai. Hitin guhthim in kaven ahile loi naga nen, chuphat chun nang hi panpi lou thei nei tapoi, tin katin, chuphat chun Hunter lah kajao uva, amaho chu kapui chavei le ahi, tin asei tan ahi. Chuin Sai in Jert chunga chun kipa thu asei in ahi. Noi jong akiguchan hitichun Sai koma chun ahung tan ahi. Langkhat langa Sai jong hitichun akigun, akigot jing laitah chun Hunter ho chu ahung kit tauve. Chuphat chun Sai pa in achanu chu mi lah a ahin koudoh in, ama hi Karasu hi hilou ham, mipi lah a ivet diu ahi tin achanu chu ahin kaidoh tan ahi. Hitichun numeinu jong alaitah chun atousah tauvin ahi. Alangkhat langa hin Hunter pan Jert chu atilse in, numeinu in nang nadalhah a Noi toh kijam got nahitai, aphu nalah lou ding ham tin atilse in ahile, Jert chu alunghangin Crane ahung kisuh tan ahi. Alangkhat langa Sai jong alou neh chu akichai phat chun, hitichun mi lah a Karasu chu ahung kisuh in, ahung lengmang tan ahi. Chuphat chun mipi ho chu atija uvin, akap uvin, hitichun akidel pheng uvin, atahsa, Sai tahsa adalhah chu asat chan deh got tauvin ahi. Chuin Sai inkote chun atahsa chu ahuhdoh uvin, akidel pheng tauvin ahi. Chuin Jert thilhapa chun Karasu numeinu lu chu aman in athat got tan ahi. Hitia athat got pettah chun ahin gelgel in ahile, numeinu chu ahin lungset in athat kit tapon ahi. Hunter lamkaipa chun Sai chunga Jert in aphu lah lou jeh in alunghangin amani joh chu akidel lhon tan ahi. Alangkhat langa mipi hon Sai tahsa chu asat chan deh tauvin ahi. Hitichun Crane teni chu akidel lhon in ahile, Hunter lamkaipa chun Jert chu athat tan ahi. Chuin alungchang ahin ladoh in, ane go tai. Abanin numeinu chu ahin that gon ahile, hitia athah got pet tah chun mongpa chun ameithal ahin kiladoh in, hunter lamkaipa chu akap le athi tan ahi. Chuin mongpa in Noi koma chun, Sai tahsa chu vadung lang hon choi le chun pha ding ahi, ati phat chun, Sai jong atahsa chu vadung langa achoi phei tai. Anunga chu a-inkoten ol ol a ahin jui uvin ahi. Hitichun pasalpa jong vadung pan chu ahung lhung tan ahile, numeinu lhagao jong chu ahung tan ahi. Chuin pasalpan hung lut loi in natahsa hung lut kit tan tin akap in asei tan ahile, numeinu chun hung lut thei taponge, ajeh chu katahsa chu ase val tai. Achan pan deh tauve, lutna thei ahi tapoi, ati tan ahi. Hitia Sai chu atahsa ahung lut kit theilou ding phat chun, Noi toh chun kikhen ding aum tan ahi. Chuphat chun amani jong lhasetah in akikhen lhon tan ahi. Hitia lhasetah a kikhen dinga aum lhon laitah chun, numeinu luchang laitah chu anung langa pat in pasalpa pa chun ahin kap in ahile, numeinu chu athi tan ahi. Chuin numeinu le pasalpa chu lhasetah in akikhen lhon tai. Hitichun thusim chu ahung kichai tan ahi. Thank you for watching. Please like and subscribe for next video. Bye bye.